Чӑваш Енри 15 вӗренекен Раҫҫей шайӗнчи пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑннӑ. Вӗсем ырӑ ӗҫ ту, сывлӑхлӑ пул, пултар тата ытти юхӑмра палӑрнӑ. Пилӗк ҫамрӑка вара хӑйсен проектне пурнӑҫлама укҫа та парса хавхалантарнӑ. Пысӑк тӑхтав конкурсӑн финалне 1500 шкул ачи тухнӑ. 15-шӗ Чӑваш Республикин чысне хӳтӗленӗ. Вӗсен шутӗнче 11-мӗш класра вӗренекен Даша Романовӑпа Ксения Королева та. Хӗрсем сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшасшӑн. Ачасемпе эпир доставка дронов проект хатӗрлерӗмӗр. Ӑна вара эксперт умӗнче хӳтӗлерӗмӗр. Экспертсем питӗ килӗшрӗҫ терӗҫ. Ҫак дронсем сусӑр ҫынсене тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ илсе килме лекарствӑсем пулӑшать. Вӗсем ҫинче тӗрлӗрен батарейкӑсем, и вӗсем вӗҫсе пыраҫҫӗ, и тӗрлӗрен, например, вӗсен доставка тумалла пулать ӗнтӗ. Ҫав доставкӑна вӗсем ӳкереҫҫӗ ҫӗр ҫине парашютпа, и ҫӗр ҫине ӳкет вӑл, ӑна ҫын илсе каять. Хатӗре ӗҫлеттерме ятарлӑ хушӑм хута янӑ. Унпа усӑ курса шӑпах япалана кирлӗ вырӑна ҫитерме май пур. Хӗрсен проекчӗ ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗмен. Ҫапах та вӗсем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Проекта малалла аталантарма палӑртаҫҫӗ. Комсомольски салинчи иккӗмӗш шкулта вӗренекен Саша Салмина хӑйӗн проектне пурнӑҫлама 1 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ачасене вӑл спорта явӑҫтарасшӑн, спартакиада ирттересшӗн. Игорь Александровпа Кристина Петякова та Саша пекех 1 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Яна Семеновӑпа Майя Дмитриева 200-шер пин тенкӗллӗ пулнӑ. Лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлани питӗ паха та пӗлтерӗшлӗ. Шкултах пысӑк проектсем пурнӑҫлани, эсир тавра курӑмлӑ пулни савӑнтарать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Малашне тата курӑмлӑ ӗҫсем пурнӑҫласса шанас килет, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев.